Na kisah jameun masa Muawiyah. Khalifah Muawiyah na salah sidroe daripada sahabat Nabi, nan geuhnyan Abu Muslim. Geuhnyan geumudeb dalam masa Khalifah Muawiyah. Muawiyah nyan raja, sahabat deb. Dasar daripada sahabat Nabi, watée ka gantoe-gantoe khalifah, ka trok geuhnyan jeuet khalifah, tapeugah tingkat. Jadi, óh watée ka meugantoe musém, karena di Arab nyan na musém su'um, na musém lupie. Óh watée ka trok musém lupie, peureulée keu ija limbot. Peureulée keu ija limbot, peureulée keu kayée magun, peureulée keu makanan. Sabab ureuëng han jeuet geuteubiet, até lupie, lupie that, leubeh bak lupie takengon. Meukieb-kieb teuh. Beukah kulét-kulét nyang bak lupie. Lagée taduek lam kulkas. Jadi peurumoh Muawiyah, peurumoh Abu Muslim, geupeugah bak lakoe geuh, "Hai lakoe lôn, hai yah aneuk miet meuteumé basa nyoe, hai Abu, nyoe hana treb lé geutanyoe akan meugantoe musém. Nyoe ka trok musém lupie, seudangkan geutanyoe jak limbot hana." Kasihan that Abu Muslim. Beutôi-beutôi kasihan. Hana sapeue na. Hai meujak limbot di rumoh hana. Tapi nyan hana meungeuluh, biasa mantong. Lam rumoh brok, na meunan ju. Makanan nyan na geupajoh, meunyo teuka di hana lagée haba nyan. Tapi lé peurumoh geuhnyan kan hana geusaba. Peurumoh geuhnyan kan hana geuibadat. Jadi peurumoh geuhnyan kan ureuëng nyang meukarat that hawa geukaya na. Teutapi, karena keadaan mendesak. Geukheun lé Abu Muslim, "Meukiban teuma tapeugah nyoe? Meunoe mantong, neubeudôh neujak bak Muawiyah, meunyoe droeneuh jak pasti geubantu lé Muawiyah, karena hubungan droeneuh ngon Muawiyah nyan gét." Geujaweueb lé Abu Muslim, "Malée lôn. Meunyoe lôn jak meungadu bak Muawiyah, malée lôn." "Ngon soe malée?" "Kan hana peue-peue meunyoe neupeugah bak Muawiyah, kan sering geubantu geutanyoe. Bahkan geuhnyan ngon droeneuh. Ka hana geupeugah sapeue watée neupeugah, 'Kon ngon Muawiyah lôn malée lôn, malée lôn ngon Allah.'" Kiban iman. Malée lôn ngon Allah. Man pakriban cara? Meunoe mantong. Meunyoe neuyue jak peugah bak Muawiyah, lôn hana lôn jak. Meunyoe teukeudi neuyue jak meulakée, neuyue jak meugadée, neuyue lakée seudeukah bak Muawiyah, hana. Teutapi meunyoe pakat peugah haba ngon Allah Taala, taci cuba. Tahe peurumoh geuh, pép-pép peurumoh geuh. Ha, droeneuh ka meunan, ka meunoe, ka meudih. Ha, ka lagée nyoe, ka lagée jih, nyoe kiban cara. Sapeue teutan ka meunoe, ka meudih, ka geupép-pép ureuëng inong nyan. Geubeudôh Abu Muslim hana geupeugah sapeue. Geucok beukal cék, hai peue beukal cék geugantoe bajée. Geucok peue nyang na mudah. Geuteubiet hana geuwoe sampoe singoh beungoh. Beungoh geuteubiet, beungoh singoh barô geuwoe. Óh watée geuhnyan ka trok u masjid bak teumpat seumayang jamaah, geuduek keudroe ngon masjid. Watée ka abéh ureuëng iwoe bak seumayang jamaah, nyan mantong geuduek lam masjid ngon iktikaf. Óh watée ka abéh ureuëng laén ibeudôh ureuëng laén teuka meugantoe watée seumayang, geuhnyan mantong bak sot hana geuwoe-woe lom. Geuduek ngon keudroe geuh. Geupeugah haba ngon Allah. Jadi, óh watée lheueh seumayang Isya, seumayang Isya lagée seumayang nyoe, lagée geutanyoe seumayang. Dalam masjid nyan ramé-ramé ureuëng, di antara ureuëng nyang jak u masjid, bak masjid nyan adalah awak kerajaan. Ha, awak kerajaan nyan, peue nan, anggota Muawiyah, pengawal. Jadi di Abu Muslim geupeugah, "Ya Allah, Droen leubeh neuteu'oh deungon keuadaan lôn, ya Allah. Kareuna lôn nyoe hamba Droen. Lé ureuëng inong lôn, ya Allah, iyue jak lôn bak Muawiyah. Tapi Muawiyah nyan hamba Droen, ya Allah. Bak Droeneuh gudang daripada rahmat. Nyang jok keu Muawiyah, Droeneuh cit jok, ya Allah. Muawiyah kaya, Muawiyah raja. Nyang angkat Muawiyah jeuet keu raja Droeneuh. Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya. Dalam kehendak Allah Taala lah, siapa yang hebat, siapa yang hina, semuanya dalam keputusan Allah." Lé Abu Muslim geupeugah haba ngon Allah Taala sira geumeudoa. Muawiyah salah sidroe hamba Droen nyang neutitip harta, ya Allah, nyang neutitip keukayaan bak jih. Teutapi, ya Allah, lôn hana lôn peugah bak jih, hana lôn peugah lôn bak Muawiyah, lôn peugah bak Droen, ya Allah. Andai kata neuneuk bi keu lôn, nyan cukup mudah bagi Droen. Andai kata meunyo hana neujok, Tetapi lôn, ya Allah Taala, tetap akan lôn saba dan mensyukuri di ateueh peue nyang neubri lé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, neubantu lôn, neubantu keuluwarga lôn. Lôn nyoe hamba Droeneuh. Kareuna Droeneuh peugah peue nyang peureulée neupeugah bak Droeneuh, malam nyoe, ya Allah, ka lôn peugah. Andai kata hana yue peugah lé ureuëng inong lôn, hana lôn peugah, ya Allah. Lôn pribadi mampu. Insya Allah Taala lôn siap. Tetapi na ureuëng dalam tanggongan lôn hana siap. Aulia Allah Taala lagée nyan, lagée nyan geumudeb. Geumeulakée bak Allah Taala, watée na ureuëng laén jak lakée bak gobnyan, gobnyan hana geuteupeue jok, nyan barô geulakée bak Allah. Meunyoe keudroe hana geumeulakée. Maka jih tanyoe teuka meulakée treb that geubi lé Allah Taala beukon. Ka lakée keudroe teuh, nyang kana Allah Taala pabeh lakée laén lom. Geujok lom. Dum nyang ka geujok hana habéh tapeukek lom. Talakée nyoe, talakée jih. Tapi meunyoe talakée untuk keubutuhan ureuëng laén, geubri lé Allah. Rupanya watée teungoh geupeugah haba lé Abu Muslim, ideungoe lé awak keurajeuen. Ibeudôh jih, iteubiet daripada masjid, hana imeurumpok ngon Abu Muslim. Iwoe keudeh bak istana, ijak lapor bak Muawiyah. "Wahai khalifah, peue nan teupeue?" "Hana, bunoe di masjid lôn na lôn deungoe Abu Muslim geupeugah haba dan na geuseubut nan droe." Nyan nyang ka paloe. Yo, raja. Yo, keu gobnyan. Peue geupeugah? Na lôn deungoe salah sidroe daripada rakyat droeneuh, gobnyan na geuseubut-seubut nan droeneuh bunoe watée geumeudoa bak Allah Taala, na geuseubut nan droeneuh. Lé Muawiyah ka geuteupeue soe nyan. Nan turi nyoe ureuëng nyan. Lôn ngieng-ngieng na, tapi hana lôn teupeue nan. "Adakah engkau tahu siapa dia?" "Hana." Geujaweueb lé Muawiyah, "Dia adalah Abu Muslim." Jadi pakriban teuma nyoe, inoe laju lôn peurintah bak ureuëng droeneuh bék neupreh trok singoh beungoh. Geuwoe gobnyan singoh beungoh dari masjid, beuka seuleusai. Peue nyang payah kamoe tangani, peue nyang geupeugah gobnyan bunoe masjid. Hai geupeugah hana ija limbot, hana makanan, hana nyoe, hana jih, hana pulan, hana pulet. Peue nyang gobnyan peugah bunoe, jok mandum. Dan bék jok siôn. Lipat gandakan apa yang dia mohonkan sama Allah, peue nyang geupeugah lé Allah, peue nyang geupeugah lé gobnyan bak Allah, bri beuleubeh. Gét, meunyoe ka meunan neupeugah jeuet, geucok beunda inan dalam istana, geucok bahan-bahan, ija limbot, makanan lah meunyoe bahasa tanyoe untuk keubutuhan musim dingin. Karena treb musim dingin nyan meubuleuen. Beudôh peungawal istana geujak intat makanan, geujak intat keubutuhan, lab rab han leuet rumoh, ikeue rumoh meututhon. Dia bagi keu ureuëng laén. Abu Muslim hana geuteupeue lagée mantong di masjid. Ban geuwoe singoh beungoh, ban geungieng ka that jai barang ikeue rumoh. Geuteubiet ureuëng inong, kon geukheun alhamdulillah lé ureuëng inong, geumpet-pet. Nyan ngieng. Kon ka lheueh kupeugah, Muawiyah tiga akai geuh. Pane barang nyoe? Hai ata ijok lé Muawiyah, ata geujok lé khalifah. Ka barosa ka kuyue jak keudeh bak istana kuyue peugah. Hana peugah, kan ka gajok keudroe geuh. Maka keunoe gawa-gawa mulai. Oi, nyang budut nyang ban trok tawoe. Nyan latih geuh. Ha? Nyang lagèe deudeu. Deudeu geupeugah. Hai, ci iem deh. Soe jok nyan? Muawiyah. Ka geujok lé khalifah. Soe jak keu dia lakèe? Hana soe, ilôn kupike droeneuh jak. Hana kujak keunan ilôn. Man ho sineuk jak hana bawa? Kuéh di masjid, hai kudeungoe gata pet-pet. Hai lôn deungoe gata le that peue tapeugah haba lôn éh di masjid, di masjid lôn duek-duek keudroe. Hai peurumoh lôn, sadarilah, ini adalah rahmat Allah. Ini adalah nikmat Allah. Demi Allah, lôn hana lôn lakèe bak Muawiyah. Nyang na lôn peugah bak Allah, "Ya Allah, Muawiyah nyan ureueng kaya, tapi jih hamba Droen, ya Allah. Kaya jih karena neubi Droen. Gudang rezeki bak Droen raya that, ya Allah. Andai kata neujok keu lôn leubeh le bak Muawiyah, Droen hana gasien, ya Allah. Andai kata hana neujok juga hana masalah." Nyan nyang na lôn peugah bak Allah. Beuklam lôn peugah, gohlom trok suboh, ka geujak jok lé Allah Taala. Syukurilah kepada nikmat Allah. Nyan geukheun tawakal. Hakan. Man ék na mantong ureuëng model nyan dalam donya nyoe? Dum. Awak droe ka ureuëng tawakal-tawakal ni, meunurot droe ka. Kan hana tajak u blang tu. Tajak u blang tan, tajak u laôt han, tajak mita seudeukah tan, tajak hue céléng hana, biasa tan. Inoe di até ék beuet rot. Ék beuet, meusalah beuet, beuet Quran, seumayang jamaah, seumayang tahajud, seumayang duha. Teuka trok watée istirahat, tajak éh siat. Singoh tapeubuet lagée that lom, peue nyang peureulée tapeugah bak Allah, tameudoa bak Allah Taala, geupimpin lé Teungku Imum, taamin lé geutanyoe. Na sidroe bah. Trok breueh, na taturi nyang ureuëng mé-mé breueh keudeh. Meugampông ka hana tateupat, kadang meungalong ureuëng nyang hana meureumpok. Geujak geumeureumpok ngon piké na, geupeuduek ju inan bak posko, Teungku na breueh empat dua boh sak, pat lôn keubah. Keupeue breueh nyoe? Hai keu ureuëng droe nyang na inoe dayah. Geujak ureuëng jih, geumé peue laén, geujak ureuëng laén, geumé laén lom. Di saát geutanyoe tameungadu bak Allah, Allah Taala geuteusoe kirém keudroe geuh, nyang peunteng ureuëng nyang meungadu nyoe bék putôh asa dalam donya. Biasa mantong. Tapi dah peugah. Ha, bertawakallah kepada Allah. Nyang bék geutanyoe ghurur, nyang bék geutanyoe teutipu. Teuh teutipu, bék meurasa taanjob doa geutanyoe ka geuteurimong lé Allah. Katakanlah, "Alhamdulillah." Jadi, lheueh keujadian nyan bak keuluwarga Abu Muslim, hana geupeugah sapeue lé lé peurumoh geuh. Lheueh geungieng meunan keujadian, trok beunda tanpa ada permintaan, bahkan leubeh daripada keupeurluan, lheueh nyan gobnyan barô geumeuudeb deungon apa adanya, hana pernah lé meurepet. Meunyoe geutanyoe le that tapeugah, le that tameupép-pép, nyan hana geubri sapeue lé Allah. Gohlom geujok ka karu, lheueh geujok, bahkan meutamah ka karu. Hana geubri lé Allah Taala bék meuganggu. Tapi Allah Taala pasti geujok nyang geutanyoe butuhkan. Nyang peunteng geutanyoe jalanilah apa nyang geupeurintah lé Allah siang dan malam. Nyoe tugaih geutanyoe. Ha, bék tapeugah tacok, bék meuganggu gob, bék meuganggu laén sabe tapeugah. Jaga tugaih droe maséng-maséng. Peue tugaih tanyoe? Seumayang jamaah, igét seumayang jamaah, sibeudah jak. Oh, meunyoe na ngon geutanyoe hana ibeudah lom, pugoe siat. Nyan tugaih geutanyoe inoe. Karena tabantu ureuëng laén untuk na dalam ibadat, nyan pahala nyang ipeubuet lé jih juga geuberikan kepada ureuëng nyang bantu jih dalam ibadat. Allah Taala hana kriet. Ha.